Été. Dans la bruyère et la broussaille, tous mes pas sont des pas perdus. Le doux amour, si loin que j'aille, mon cœur ne le retrouve plus. Les roses boivent la rosée, la pluie est fraîche au frondaison, la tourterelle est épousée, les bois résonnent de chansons. La fontaine où le faon s'abreuve, au fond des bois et loin du jour, et j'y plongeais mon cœur de veuve pour étancher ma soif d'amour. Dans la forêt. Les amoureux s'en vont dans la forêt mouillée, sous la feuille en pleurs, dans les sentiers étroits. Extasie d'amour et l'âme agenouillée, les amoureux s'en vont dans l'ombre des sous-bois. Autour d'eux, le printemps joue et complice, les baisers de la brise odorant les tilleuls, le doux soleil couchant comme un rouge calice, l'appel du rossignol, le bonheur d'être seul. Charmé et puéril, sentant l'âme qui touche, l'âme à la molle étreinte où se fondent leurs mains. Comme un fruit rouge et mûr, ils se prennent la bouche et boivent, les yeux clos, l'oubli de lendemain. Enfin, lorsque se lève en moi comme une houle, le regret de l'amour aux vœux inapaisés, c'est que vous vous aimiez sur l'herbe que je foule, que j'aspire la brise odorant vos baisers. L'arôme de l'amour flottant sur la fougère trouble mon cœur ému de son isolement. Dans l'ombre des sous-bois où je vais seul et fier, j'ouvre mes bras en vain vers l'idéal amant. Aube, le ciel rosy des mois, le jour d'été va naître, l'aube s'étire, parlant sa robe de lin. Le marronnier touffu murmure, à ma fenêtre, sur mes yeux brûlants passe le vent câlin. Un lent frisson d'éveil frémit parmi les branches, ondule dans les flots des avoines vert pan, dans le sarrasin frêle aux graciles fleurs blanches, dans le seigle blanc glauque et le jaune froment. Un loriot s'éveille, un coucou, puis un merle, une mésange, et c'est un doux concert confus. Sur la colline, au loin, flotte un voile gris perle, comme on voit un sourire à travers un refus. Et langoureusement la colombe roucoule son monotone appel vers l'amour adoré, tandis que d'un pas lent rêveusement je foule le gravier de la sente et l'herbe en fleurs du pré. Nuit d'avril. Voici la nuit d'avril aux yeux de lune et d'ombre, en robe de velours au doux parfum troublant. Comme d'un entre-noir elle sort du bois sombre. Voici la nuit d'avril au pas rêveur et lent, et les bourgeons brillants de sève qu'elle touche éclosent en bouquet sous son effleurement, et son baiser rusé fait s'entr'ouvrir à ma bouche pour respirer l'amour dans la tiédeur du vent. Ô belle nuit d'avril, souriante et sournoise, pourquoi m'affoles-tu de ton baiser divin?
J'en étreins que le vide et tristement je croise sur mon cœur douloureux mes bras, tendus en vain. Printemps. Le rossignol se tait. Voici la fraîche pluie, comme des pieds légers trottinant sur les toits. C'est le vent qui mêle aux odeurs de la suie l'arôme des blés verts et la laine des bois. Les parfums des lilas épanouis d'extase m'effleurent dans mon lit, étroit comme un cercueil, et les plumes de paon, en gerbe dans un vase, me défendent le rêve et m'enjoignent l'orgueil. Effluves énervants de l'amoureuse terre, je ne laisserai pas troubler mon cœur par vous. Croisant mes bras altiers sur mon cœur solitaire, je brave le printemps et les parfums trop doux. Je scellerai d'un sceau ma bouche encore avide, des longs baisers d'amour où tout l'être se fond, et mes doigts caressants, étreignant que le vide, se joindront sur mon cœur douloureux et profond. Vers le soir, dans le ciel pâle et doux, gris perle et rose un peu, comme un col soyeux de colombe, s'évanouit et meurt lentement le jour bleu, et le vent lui creuse une tombe. La forêt de bouleaux à la brise du soir livre l'enrond vert blanc de ses feuilles. Sur les froment d'or et plane un grand corbeau noir, pour que, mon cœur, tu te recueilles. Et mon corps, là d'aimer de souffrir en vain, aspire au doux repos suprême, et mon âme au bonheur éternel et divin, dans le paradis où l'on aime. Soir d'été. Les parfums doux et lourds des choses et des roses alanguissent l'air moite de l'ombre du noyer. Dans le souffle odorant des corolles écloses, je sens fondre ma force et mon cœur se noyer. Sur le ciel blanc de lait, la forêt semble noire. Nulle brise n'aime la lupine aux fleurs d'or. Ondule dans les flots d'argent du seigle émoire. Autour des signalants, la fontaine qui dort. Et j'étouffe en ce calme et j'aspire à l'orage que présagent les cris aigus des pans lointains. Car en mon cœur amer que la douleur ravage se crispent les effrois des vides lendemains. Et la torpeur de l'air et la laine des roses, des sureaux en fleurs sous le ciel tiède et lourd, exaspèrent mon cœur dans la douceur des choses. Et j'appelle à longs cris la rage de l'amour. Crépuscule d'été. La brume plane fantomale, estompant les contours des bois. Les blés sont d'un argent plus pâle, les oiseaux n'ont plus de voix. L'air moite et lourd en l'âme veulent, le cœur aspire au cœur aimé.
et l'horreur d'être à jamais seul plane sur l'avenir fermé. Nuit d'été, je veux livrer ma lèvre au long baiser des brises. Je veux boire à l'entrée l'arôme des forêts. La lune baisera mes prunelles éprises. La nuit me versera des breuvages secrets. Je coucherai mon cœur trop brûlant sur la terre maternelle où j'irai m'endormir. Dans le sable encore chaud, la mousse et la bruyère, peut-être que mon cœur cessera de gémir. Mais l'âme des forêts en vain baise mon âme. L'âme de la bruyère en vain s'exhale en moi. Seul en la nuit d'azur, je me sens faible et femme. L'inexorable amour me fait trembler d'émoi. Baiser perdu. Ah, les baisers tremblants sur les lèvres des vierges. Ah, les baisers brûlants sur les lèvres des veuves. Ils se sont envolés dans les bois, sur les berges. Ils flottent sur les flots, pleins de promesses neuves. Ils éclosent en fleurs aux landes printanières, ou coulent dans les bois aux voix des tourterelles. Danse en feu follet, au sol mou des tourbières, donne aux fruits d'automne des saveurs nouvelles. Et, sans savoir pourquoi, rêvent d'amour les vierges, aspirant les baisers dans les bois, dans la brise. Et, sans savoir pourquoi, la veuve, au long des berges, aspire les regrets où tout le cœur se brise. Les pommiers, les vieux pommiers tout ronds, dans le paisible enclos, leurs ombres à leurs pieds, en bêtes familières, enfonçant leurs vieux troncs dans l'herbe aux fleurs légères, enseignent à mon cœur la force et le repos. Ils ne regrettent pas les neiges printanières, les blanches floraisons adornant leurs rameaux. Ils ne désirent pas leurs fruits joyeux et beaux, mûrissant lentement aux bonnes branches mères. Lorsque viendra l'automne au somptueux décor, les pommiers donneront leurs fruits de rose et d'or, sans rien garder pour eux, généreux et robustes. Vers l'hiver, leur feuillage aimé prendra l'essor, la bise gémira parmi les branches frustes, flagellés, résignés. Ils attendront la mort. Plaisir perdu. Mes mains ne trouvent plus leur plaisir puéril à cueillir au sous-bois la frileuse anémone par les violacées un peu qui frissonnent, frêles à la fraîche brise au clair soleil d'avril. À cueillir les pavots qu'avec les blés Dieu donne, à récolter la fraise et le fruit du myrtille, à faire des bouquets d'un arôme subtil,
de feuillage pourpré dans les forêts d'automne. Mes yeux ne trouvent plus leur bonheur d'autrefois, à voir l'or des colzas, le blond d'un toit de chaume, le pourpre des couchants, le vert bleuté des bois. Mon cœur ne trouve plus, en errant sous le dôme des forêts, dans la brise une amoureuse voix, et dans le bleu du ciel la caresse et le baume. Enfant malade. Mon cœur est un enfant malade, là d'avoir trop souffert tout seul, triste, écœuré de l'odeur fade de la tisane de tilleul. Mon cœur est un enfant qui pleure, frissonnant de fièvre et d'ennui, et soupirant quand sonne l'heure. Quand finira l'horrible nuit? Mon cœur est un enfant qui rêve, de lys, de palmes, de ciel bleu, qui joint ses pâles mains et lève ses yeux mouillés vers le bon Dieu. Père Dieu qui promet aux malades son paradis plein de bonheur. Mon cœur est un enfant malade. Mon cœur est un enfant qui meurt. Les sureaux sont en fleurs. Les sureaux sont en fleurs. Leurs parfums doux et lourds font mourir de langueur la brise de velours. La brise de velours, en m'effleurant par jeu, me caresse le front, baise ma bouche en feu. Ma bouche en feu s'entr'ouvre, aspirant l'air divin, tout vibrant de soleil, enivrant comme un vin. Enivrant comme un vin généreux et puissant qui fait chanter les flots de pourpre de mon sang. Le pourpre de mon sang rosit ma joue en feu. Le chant de mon amour monte vers le ciel bleu. Monte vers le ciel bleu mon chant d'amour divin. Monte vers le Dieu sourd que mon cœur prie en vain. Que mon cœur prie en vain qui n'entend pas mes vœux. Les sureaux sont en fleurs dans les blonds chemins creux. Ange gardien. Les arbres, au printemps, au bord des champs de blé, sont des anges gardiens vêtus de robes vertes, bénissant le froment, les ailes entrouvertes, tressaillant dans le vent, déjà presque envolés. Dans leurs bras soulevés, les retombants de manches, sans perles de rosée traînent sur le sol. Dans leurs seins font leur nid bouvreuil et rossignol, la colombe roucoule aux couronnes des branches. Ils ont pris leur élan pour s'envoler au ciel, les soirs de lune blanche où la brume était rose. Mais le blé les implore. Oh, restez, car je n'ose livrer sans vous ma vie aux moissonneurs cruels. Phalène. La chambre est pleine de phalènes. Ils entrent comme les haleines du tiède soir mourant d'amour, fuyant le gris du crépuscule, tout affolés par l'or qui brûle,
Ils volent alentour. Et c'est en vain que je les chasse. Sur ma main qui retombe lasse, neige leur corps de velours blanc. Et leurs ailes comme un ange, marquées d'un signe noir étrange, ont ce parfum brûlé trop blanc. Désir qui follement tournoie autour du prometteur de joie, donnant la mort, l'atroce amour. Tu meurs, brûlé comme un phalène. La chambre de mon cœur est pleine de mes désirs brûlés d'amour. Fleurs d'automne. J'aime les fleurs mélancoliques de l'automne. La sombre scabieuse velours presque noir, le phlox blanc, parfum de douleur monotone, le jaune tournesol, lourd comme un désespoir. L'aster mauve à l'odeur sauvage et douce amère, le souci d'or, d'orange au parfum pénétrant, le dahlia de pourpre et la rose trémière, l'hydrangea morbide aux pâleurs de mourant. Et je mêle ces fleurs au feuillage écarlate, bronzé, cuivré, d'or et des bois qui vont mourir. Mon cœur meurt de langueur, tout se fond, rien n'éclate. Je plonge dans les fleurs mon cœur lourd de souffrir. Le serpent, j'ai réveillé dans mon cœur noir le serpent de mon désespoir. Je l'avais nourri de colombes que j'avais prises sur mes tombes, les colombes de mes amours qui roucoulaient toujours, palpitant de sinistre joie, il engouffra la douce proie. Après, il s'enroula gavé dans mon cœur noir de pleurs lavés. Sommeil trop lourd, angoisse neuve, j'ai dû crier pour qu'il se meuve. Et la faim, mon serpent vainqueur, il va me dévorer le cœur. Soir 2. Les chansons de velours et la lune de cuivre, dans les plaines de lait du ciel immense et doux. La forêt parle en rêve et son odeur m'enivre. J'écoute son murmure et je tombe à genoux. Mais je n'espère plus la parole qui sauve, qui rappelle au ciel mon cœur. Ce Dieu tombé. Je regarde crouler une javel fauve, en un geste d'horreur, comme la niobé. Les gerbes sont debout, en long rang monotone. Une seule affléchie comme un grand désespoir. Je sens dans le vent triste un avant-goût d'automne, qui se mêle en mon âme au mystère du soir. Et l'automnal souci mêle une haleine amère, à la plaintive cantilène des forêts. Comme un enfant peureux qu'abandonna sa mère, mon cœur pleure un bonheur qui lui semblait tout près. Dans le ciel blanc, la lune a des rougeurs de forge. Les gerbes ont l'air de pèlerins lassés,
Je voudrais bien pleurer, l'angoisse étreint ma gorge. Mon cœur est lourd des pleurs que je n'ai pas versés. Arrière-saison. Les papillons tremblants et blancs des fleurs des fèves, les gruches aux violets glacés de vieil argent, robustes et gonflées des automnales sèves, le chant d'avoine en fleurs que le vent rend changeant. Le tournesol, capucine aux fleurs oranges, les grands buissons de phlox au mauve et blanc velours, ont des charmes nouveaux et des odeurs étranges, sous le ciel adombré de longs nuages lourds. Le long des dahlias aux rougeurs de framboise, je vais d'un pas rêveur, dans l'air torpide et chaud, sur le sable blanc mat, sous le ciel bleu d'ardoise, qui me pèse à l'égal d'un plafond de cachot. C'est la saison d'attente, avant la mort des roses, et la forêt qui flambe en feuillage aussi. Lasse de l'été vin, je veille, les yeux moroses, et j'ai l'âme et les mains pleines d'amers soucis. Ciel étoilé. J'étais seul avec Dieu sous le ciel étoilé, et la brise automnale était douce à mon front. Et mon âme en détresse et mon amour troublé faisaient trembler mon cœur pour les jours qui viendront. Car les jours qui viendront seront les jours d'hiver, pâles de brume froide et de pluie aux longs pleurs. La forêt sera noire et le ciel gris de fer. Nous n'irons plus au bois pour y cueillir des fleurs. Nous n'irons plus au bois pour y cueillir des fruits. Les fleurs de mon cœur périront sous le gel, et les fruits de mon cœur, au souffle âpre des nuits, exhaleront en vain leurs arômes de miel. Et le ciel étoilé ne me consolait pas. Je sentais Dieu trop loin de mon cœur désolé, Dieu morose et jaloux, Dieu cruel des combats, et mon cœur sanglotait comme un ange exilé. Après l'été, mes yeux-là ont perdu le don secret des larmes. Ma bouche a désappris le rire et le baiser. Mon réveil est sans joie et mon rêve est sans charme. Je livre en vain mon cœur au vent pour l'apaiser. La fraîcheur des forêts ne calme pas mes fièvres. La pâleur du ciel gris plane en vain sur mon cœur. Et le temps n'éteint pas les ardeurs de mes lèvres, et rien ne guérira ma mortelle langueur. Dans les parfums de phlox, de bruyère et de prune, sous les pleurs de la pluie agonise l'été, et l'ombre de l'automne est sur les plaines brunes, et ses pas doux et lents sur le sol velouté. La forêt semble un mur d'épais et noirs feuillages, sur le gris blêmissant de l'horizon fermé. Je cache dans mes mains les mois de mon visage. Je pleure sur mon cœur qui ne fut pas aimé.
rideau. Le rideau se gonfle et palpite, comme une voile sur la mer. Fuis-tu, mon cœur qui bat trop vite, nous enfuir loin du monde amer. Le rideau se gonfle et palpite, comme un oiseau qui prend l'essor. Volons, mon cœur qui bat trop vite, vers des pays d'azur et d'or. Le rideau se gonfle et palpite, le vent marin souffle trop fort. Cœur angoissé qui bat trop vite, c'est la rafale de la mort. L'inaccessible. La lune dans le ciel qui rêve pâlit le sable de la dune. L'océan palpite et s'élève sous le regard bleu de la lune. L'océan, comme un vil esclave, amoureux d'une blanche reine, s'élance en mordant son entrave vers la lune froide et sereine. Au vil esclave qu'elle enivre, comme une aumône triomphale, l'inaccessible reine livre le reflet de sa beauté pâle. Fumant de rage amoureuse, il rugit, se lève et retombe. Avec de longs sanglots il creuse un lit profond comme une tombe. Vers la lointaine inaccessible, son désir vain dardé sans trêve, flèche qui n'atteint pas la cible, expire en un baiser de rêve. Seul, ma bouche est une fleur d'écarlate azalée par le soleil d'amour brûlé. Mon front rayé par les épines de douleur a perdu sa fraîche candeur. Mes prunelles en pleurs sont deux pâles perles blanches sous l'averse et l'ombre des branches. Mon pas léger, courant alerte vers l'amour, est là et triste, grave et lourd. Mes mains soyeuses pour les joyeuses caresses retombent vite, sans tendresse. Mes oreilles qui buvaient la chair en voix n'écoutent plus que l'autre fois. Mes paupières, sous les baisers moites et roses, se fanent, pâles et mi-closes. Mes bras faits pour l'étreinte, ils sont encore en feu, et je les tends en vain vers Dieu. Ennui. Le pâle ennui des heures vides s'est installé dans mon cœur noir. Le regard de ses yeux arides boit mon courage et mon espoir. Il me regarde, morne et blême, quand sous des vers j'écris mon nom. Semant de cendres mon poème, il bâille et soupire. À quoi bon? Ses voix tristes et monotones, il lit dans mon livre avec moi. Rien ne m'émeut, rien ne m'étonne. Il m'a pris le charme et l'émoi. Quand je m'égare à la campagne pour échapper à son regard, son mot sinistre m'accompagne. N'espère plus, il est trop tard. Quand j'ai peur de ses yeux moroses, il met des roses devant lui, son haleine flétrit les roses, et je respire l'ennemi.
quand je cherche dans le mystère du rêve un paradis perdu, sa bouche souffle de l'été, cauchemar sur mon front nu. Quand je veux, loyant comme un saule, me délivrer de mon démon, je sens tomber sur mon épaule, plus lourde encore, sa main de plomb. Fleurs de septembre. J'aime les fleurs aux couleurs claires dans les jardins des laboureurs. Phlox violet, rose trémière, blanc et mauve pois de senteur, pourpre et rose digitale, raide et droite vers le ciel, dahlia aux sanglants pétales, hydrangea verdi de fiel. Mais surtout j'aime l'or d'orange, capucine de velours, et du tournesol comme un ange brûlant du plus beau des amours, tournant vers Dieu le lourd ciboire de son cœur tout à sa merci. Et ma douleur se plaît à boire l'odeur amère du souci. Sentiers creux, les jolis sentiers creux, jaunes et violets, de sable couleur d'or et de fleurs de bruyère, les chemins de silence et de rêve où j'allais, menant, comme un enfant, mon âme à la prière. Les jolis sentiers creux feutrés de mousse, au tronc, des vieux chênes touffus où murmurait la brise, où le soleil au sol faisait trembler des ronds, où j'adorais mon Dieu mieux que dans une église. Mes jolis sentiers creux, on me les a détruits pour aplanir le sol et faire un cimetière, un vrai champ de repos et de paix, loin des bruits du village, en dormeur dans la mer de bruyère. Oh, laisse, bûcheron, pour quand j'y vais dormir, un seul arbre debout, les rameaux en offrande, pour que vienne la brise y doucement gémir, et tendrement chanter le loriot des Landes. Le toit bas, dans le bois, quand le couchant le baise, s'avivent des rougeurs de framboises et de fraises. Le soir mu en or roule par l'argent mouvant, des seigles presque mûrs qui houlent sous le vent. Il transforme la nuit, il emporpre les cimes, les bouleaux chevelus des chênes sublimes. Il enflamme le ciel, il embrase les troncs, il met du violet dans le creux des sillons. Il rosit les murs blancs ou le ramier des goisses, mais rien n'est plus charmeur que ce toit de framboises. Rouge et or, sous l'or fauve et fragile,
du feuillage qui tremble, se tremble gracile et qui de loin me semble un blanc bouquet de fleurs. Une fillette en rouge semble un pavot qui bouge et se rappelle des deux couleurs les plus joyeuses, l'écarlate et l'or dans tout ce gris frileux et morne et triste de novembre, fait que soudain mon cœur éclate en pleurs muets mouillant mes yeux. Et je m'enferme dans ma chambre pour me demander, les yeux clos, pourquoi cet arbre en or, ce rouge de pavot, font de mon cœur au plein novembre jaillir de si profonds sanglots. La rue. Une lune électrique rose fait miroiter le pavé noir. Un rose fou d'apothéose et non de soie. Un bouquet d'arbres semblant tôle sur l'iriel ciel en velours. Je sens peser sur mon épaule des regards lourds. Et je vais sous la nuit opaque et la rue est lugubre à voir, où, sangluant de flaque en flaque, meurt mon espoir. Soir d'octobre. Le ciel est rose clair, des roses de coquille. Les arbres sont d'or fauve et de bronze verdi. La lune, pâle encore, est comme une faucille. Le soir est clos, après la tiède après-midi. Les réverbères blancs brillants en longue file sont des colliers d'opale au cou de la cité. Et, joyeux, les fanaux chiants d'automobiles sont d'énormes rubis pleins de rouge clarté. Le pavé sec et blanc résonne sous les roues, et sous les pas fiévreux courant vers le plaisir. Et le doux vent frôleur qui me baise les joues avive dans mon cœur la flamme du désir. Et je hâte le pas, tremblant, vers ma demeure, où nul amour n'attend mon désir éperdu. Dans mon cœur désert, la solitude pleure, en implorant en vain le bonheur qui m'est dû. Crépuscule de novembre. Voici le crépuscule aux mains pleines de cendres, au doux visage pâle, aux longs cheveux légers. Il m'effleure les yeux de son voile gris tendre. Voici le crépuscule, ami des affligés. Il verse dans mon cœur la cendre tiède encore, ses deux mains en coupe, en me baisant les yeux. Il murmure le nom que malgré moi j'adore. Voici le crépuscule, ami des malheureux. Sur la vitre emperlée où sanglote la pluie, sa moite à l'âne épanche une pâleur de lait. Les lèvres sur mes yeux que nul baiser n'essuie, il refoule en mon cœur un long pleur qui coulait. Il emplit de mystère et de langueur la chambre, de souvenirs d'amour et de parfums légers. Voici le crépuscule aux yeux gris de novembre. Voici le crépuscule, ami des affligés.
soir de janvier. Le ciel est d'un bleu-vert de turquoise malade, et la forêt, frileuse en sa nudité frêle, avec ses arbres noirs, sa ramure en dentelle, fait rêver tristement, comme un bois de ballade. La lueur du couchant miroite aux vitres closes. En rose de pastel, en des langueurs étranges, ces nuages ailés, dirait-on pas des anges, effeuillant lentement des lilas et des roses. Et voici que du bois montent les brumes blanches, veloutant les contours avec leur pâle estompe, et qu'une automobile, au cri strident de trompe, comme un appel de mort, s'engouffre sous les branches. La neige, comme des plumes de colombe, comme des fleurs dans les vergers, la neige tourbillonne et tombe en blancs flocons doux et légers. Ils vont vêtir le noir des branches, tous les rameaux semblent fleurir. Avril, sous les guirlandes blanches, dirait-on pas que tu souris? Dirait-on pas les blancs pétales de lys éclos au paradis? Je veux baiser les flocons pâles et rafraîchir mes yeux maudits. Ô neige, tombe sur la tombe où mes rêves seront légers, comme des plumes de colombe, comme des fleurs dans les vergers. Prière du soir. Mon âme, n'entre pas dans l'effrayant mystère du sommeil sans avoir recours à la prière. Tu seras le jouet des rêves infernaux, des démons ricanant dans les plis des rideaux, et planant au plafond, chauve-souris de l'ombre, et puis en l'heure où la veilleuse tremble et sombre, pour fondre sur leurs bras et dans leurs bras visqués, martyriser ma chair, empoigner mes cheveux, de leurs baisers fétides et de leur souffle immonde, profaner mes yeux clos et mes lèvres qui inondent la sueur de l'angoisse. Et tu crieras en vain pour évoquer trop tard le doux secours divin. Mon doux Jésus, mon doux Jésus, je me repose à l'ombre sombre de ta croix, en effeuillant comme une rose mon cœur qui saigne entre mes doigts. Rose d'amour, fleur de tendresse, pleine de larmes et de miel, osais-je t'en offrir l'ivresse, ô toi qui nous montrais le ciel? Tes beaux pieds, meurtris et pâles, d'avoir escaladé les cieux, laisse pleuvoir les doux pétales avec les larmes de mes yeux. Vierge sage,
enfant pur aux yeux d'ange en exil, vierge sage, tu prends mon cœur brûlant dans tes mains curieuses, comme un petit enfant qui regarde une image, et tu vois mon cœur plein de flammes douloureuses. Et tu souffles en vain pour que le feu s'éteigne. Ton haleine l'attise, ô vierge froide et fière. J'ai peur pour toi, j'ai peur que la flamme n'étreigne tes mains d'enfant, tes mains faites pour la prière. D'effroi tu laisseras tomber, ô vierge pure, mon cœur brûlant d'amour de tes mains entr'ouvertes, et tu les rempliras pour guérir la brûlure de lys immaculés, de fraîches palmes vertes. Et quand viendra la nuit, ô bonne vierge sage, tu verseras de l'huile dans ta lampe de fête, pour que l'époux divin te salue au passage, te louant d'être là, d'être fidèle et prête. Verse alors dans mon cœur un peu de l'huile sainte, enfant sereine, un peu de l'huile qui te reste, pour embaumer mon cœur, lampe jamais éteinte, brûlant d'amour humain, brûlant d'amour céleste. Prière. Je joins les mains comme un enfant. Humble, je m'agenouille et prie. Dieu m'a brisé, triomphant. Le Dieu d'amour se glorifie d'avoir brisé mon cœur d'enfant. Faut-il que je l'en remercie? Non, non. J'écris et je lui montre ma douleur. Toi qui peux tout, vois ma détresse. On m'a dit que ta main qui blesse verse le baume et la caresse sur la brisure de mon cœur. Je n'entends rien aux lois étranges, que pour nous transmuer en anges, tu proclames Dieu qu'on dit bon, et je ne sais de quoi te demander pardon. J'ai souffert, tremblante et soumise, comme un agneau nu dans la bise, comme un petit oiseau des bois, dont meurt la voix. Père cruel, maître morose, si tu peux tout, fais quelque chose pour me sauver du désespoir. Tu vois, c'est un abîme noir. Criant d'effroi, j'y tombe et tombe, j'y vais sombrer. Ah, ta colombe, qui ne voulait qu'un peu d'amour pour recouler le long du jour, qu'a-t-elle fait pour ce martyr? Ô Dieu, tu ne veux pas le dire. J'écris en vain, mais de si bas. Je crois que tu ne m'entends pas. Agonie. Dans la chambre voilée où l'amour agonise, j'entre, le cœur tremblant, comme dans une église, palpitant de douleur et de frayeur un peu. Et ces doux yeux mourants, encore pleins de ciel bleu, se lèvent lentement et j'entends leurs reproches. Oh, pourquoi, disent-ils, quand la mort semble proche, me faut-il si longtemps languir, exténuer, souffrir? Mon amour, c'est qu'il t'a mal tué. La main de l'assassin tremble des mois, puis sûr. Mais je vois tout ton sang couler de ta blessure, et tu mourras demain.
ose donc achever son œuvre. Ô doux amour, je ne sais que rêver et chanter en pleurant ma chanson monotone, comme le vent plaintif dans la forêt d'automne. C'est bien qu'il serait moins lâche et moins cruel de te frapper au cœur et d'éteindre le ciel qui rêve encore sous tes paupières demi-closes, que de venir ainsi, les mains pleines de roses, bercer ton agonie et baiser tes pieds nus et chanter en pleurant mes regrets ingénus. Mais je t'ai trop aimé, je t'ai voué mon âme, mes voix, ô mon amour, mes douces mains de femme, faites pour la caresse et pour le meurtre, non. Et je tombe à genoux, implorant mon pardon. Révolte, blême idole aux yeux morts qui trônent sur un mont, fait de cœurs immolés pour tes rites sanglants, mes genoux plus jamais, serviles, ne ploieront devant l'autel sacré pour t'offrir mes lys blancs. Je ne t'apporte plus les fruits délicieux, les doux rayons de miel pour ta soif et ta faim, les désirs de ma chair, les larmes de mes yeux, et le sang de mon cœur dans son vase divin. Je ne t'adore plus comme au jour d'autrefois, lorsqu'à tes pieds cruels je posais mon trésor, mes roses du jardin, mes colombes des bois, les baisers de mon rêve avec mes rimes d'or. Et j'ose te crier combien je te maudis d'avoir tout exigé, ma joie et mon amour, laissant pour le bonheur d'un lointain paradis tout le sang de mon cœur s'écouler sans retour. Avant l'orage, dans l'ombre des cyprès, pétale par pétale, s'effeuille la pâleur des roses de Bengale. Sous le ciel fermé, douloureusement blanc, couvant l'orage, plane un lourd parfum troublant, haleine de jasmin, de sureau et de rose, qui fait jaillir des pleurs sous mes paupières closes et palpiter d'émoi mon faible cœur lassé. En l'odeur de ces fleurs, j'aspire le passé, rêve angélique, extase et larmes, douce attente, de l'âme sœur promise à mon âme dolente, espoir qui me faisait tressaillir et pâlir. Ah, celui que j'attends ne va-t-il pas venir? Lassitude. Le vent dans la forêt qui murmure et susurre. L'angélique élan blanc du tremble et du bouleau. La floraison de l'herbe et la fraîcheur de l'eau. Les rameaux remués et leur haleine pure. Le bourdon de l'abeille et l'appel de l'oiseau. Les myrtilles vert laqués, les blanches fleurs de mûre. Les fougères légères et souples chevelures. Des saules éplorés au fil bleu du ruisseau. Rien ne peut consoler mon âme et rien distraire mon cœur là ployant sous les regrets trop lourds.
laissant couler mes pleurs sur l'herbe et la bruyère, caressant lentement la mousse de velours, je ne trouve pour Dieu que l'ultime prière. Laisse-moi m'endormir, et dormir pour toujours. Le jardin. Les lourds dahlias, noirs comme des fleurs de deuil, s'inclinent sous le ciel qui pèse, comme un malaise. Aiguisant les couteaux sur la pierre du seuil, la servante, la voix dolente, chante un cantique, monotone et mélancolique, comme une incantation lente. Ne dirait-on pas qu'elle affile, prêtresse vile, des couteaux cruels de supplice pour quelque horrible sacrifice? L'atmosphère est morne et close dans le petit jardin morose où s'effeuille la vigne vierge du balcon. Et l'on dirait, sur le gazon, du sang qui tombe et douloureusement recoule une colombe. Et soudain je pâlis d'effroi, mon âme tremble, mon cœur a froid. Il semble que du triste jardin étroit, pauvre préau de ma prison, monte avec l'odeur automnale des arbres roux et du phlox pâle et des feuilles de sang tombant sur le gazon, un parfum précurseur de mortel abandon. Dans les 3 jardins clos, je rêve aux jours lointains où, dans le bleu du soir, j'écoutais le glou-glou de l'eau dans l'arrosoir. Dans les 3 jardins clos pleins de mélancolie, j'arrosais les rosiers, le phlox et l'encolie, le gazon verdoyant sous l'ondée et le buis, et les odeurs des fleurs montaient dans l'air des nuits, vers moi qui leur versait la fraîcheur délectable. Et j'écoutais le bêlement dans quelque étable d'une chèvre dolente et, presque sous mes pas, le doux frou-frou des cigales qu'on ne voit pas. Et je savourais l'heure ainsi que la promesse d'un bonheur ineffable. Et la tiède caresse du vent qui soulevait mes blonds cheveux bouclés, et l'étoile entre les nuages pommelés, la mer parfum des buis, l'ardent parfum des roses, l'ombre voluptueuse et la bonté des choses, et le mystère de la femme éclose en moi, me faisaient tressaillir d'espérance et d'émoi. Ô relent de moisi, ô relent de moisi des chambres longtemps closes, se mêlent les odeurs langoureuses des roses. Sur un ancien trumeau, dans un vase où l'on colle, sous le poids de son cœur s'incline un tournesol, exhalant les parfums de leurs âmes lassées, papillons de velours, ça meurt des pensées. Et je ne sais pourquoi je suis troublé ainsi par ces odeurs de fleurs, ce relent de moisi.
Rose de mon amour effeuillant vos pétales, dans mon cœur longtemps clos, comme vous êtes pâle. Tournesol de mon cœur las d'appeler son Dieu, mourant loin du soleil et brûlé par son feu. Comme vous êtes lourd de douleur, ô pensée, odorant la mort proche et mourant délaissé, comme vous êtes sombre, fleur d'ombre et de deuil, et je songe à la tombe et je rêve au cercueil. L'automne pensif. Ah, l'automne pensif qui fait rêver les veuves. J'irai dans la forêt, royaume des fantômes, et, foulant l'or crispé des feuillages qui pleuvent, je traînerai mon deuil sous le bronze des dômes. Quand, pour exaspérer mon intime folie, j'aurais bien aspiré l'odeur des feuilles mortes, pour reposer mon cœur et non pour que j'oublie, j'allumerai la lampe et je clorai les portes. Renonce au fol espoir de trouver des fleurs neuves. Ah, cette odeur de mort qui persiste en mes voiles. Pleure, ô mon triste cœur, plus triste que les veuves, qui lèvent pour rêver les yeux vers les étoiles. Réveil rêvé, comme d'une onde sombre une nénuphar émerge. Ah, m'éveiller à l'aube avec une âme vierge, m'éveiller pour sourire et pour cueillir des fleurs et chanter des chansons qui ne soient pas des pleurs. Les yeux encore remplis de rêves blancs et calmes, des anges passaient en remuant des palmes et rencontrer l'amour au détour du chemin, et mettre ingénument ma main pure en sa main, et cueillir des baisers, et courir vers la joie, et savourer l'extase où tout l'être se noie, au lieu d'aller, rêvant d'autrefois et d'ailleurs, mêlé au sel des flots, l'âpre sel de mes pleurs. Fièvre. Les clairons de la fièvre ont sonné leur appel. Voici le défilé des bonheurs et des peines. Mes bonheurs ont aux mains des fruits atteints de gel. Mes peines en pleurant chantent leur cantilène. Les sifflets de la fièvre ont déchiré mon cœur. Voici le train de nuit qui fume et qui s'ébroue. J'ai couru, mais en vain. Le train part. La ferveur s'exhale en désespoir à chaque tour de roue. Les cloches de la fièvre ont sonné le départ vers les pays rêvés des îles bienheureuses. J'ai couru vers le port, mais j'arrive trop tard. Le navire a bondi sur les vagues joueuses. Les grelots de la fièvre ont tinté dans mon cœur. Drapé en ton orgueil, redresse-toi plus fier. Mes pleurs ne coulent plus.
Mon sourire est moqueur, mais mes yeux sont brûlés, ma bouche est amère. Les chevaux de la fièvre ont pris le mort aux dents. Ils entraînent mon char au bord du précipice, et je crie, j'ai peur de leurs naseaux fumants. Et, les cheveux dressés, je prévois le supplice. Les flammes de la fièvre ont brûlé mon passé, anéanti mon cœur et dévoré mon âme. Jetons au vent la cendre, ô mon cœur calciné, ô mon corps, dors en paix, la terre te réclame. En hiver, n'écoute plus siffler la bise acariâtre. La rue est morne et grise et les jardins sont morts. Mais dans la chambre close et la tiédeur de l'âtre, voici le bon divan, endormeur des efforts. Oh, ne regarde plus ce jardin de novembre, où le saule pleure et tord ses longs cheveux roux. Blottissons-nous, frileuses, au giron de la chambre, comme un enfant rêveur qu'on prend sur les genoux. Dans les coussins moelleux, j'invoque en vain le songe, las d'avoir lutté, le cœur endolori, et mon front palpitant de fièvre en vain se plonge dans le duvet câlin comme un doux cœur d'ami. Mon cœur endolori, tu ne crois plus aux rêves, tu ne sais plus rêver, car tu n'as plus d'espoir. Ne vaudrait-il pas mieux aller mêler ta sève aux fleurs du cimetière écloses vers le soir? L'amour et la mort. J'ai rêvé de la mort dans les bras de l'amour. Ô mort, voici mon cœur, plus profond que la mer. Le nectar du baiser m'est comme un fiel amer. Je veux tes grands yeux d'ombre et tes bras de velours. J'ai rêvé de l'amour dans les bras de la mort. Non, j'ai peur de l'enfer, des vœux inapaisés, des larmes dans la nuit, du regret des baisers. Je n'ai pas bu mon sort jusqu'à la lit encore. Dans les bras de la mort, j'ai sangloté si fort qu'elle a dû dénouer ses doux bras de velours. J'ai rêvé de la mort dans les bras de l'amour. J'ai rêvé de l'amour dans les bras de la mort. Le train qui passe. L'appel du train lointain déchirant la nuit calme, strident, impérieux, a réveillé mon rêve. Du fond de mon passé le rêve aimé se lève, m'en aller avec lui vers les pays des palmes. Ah, le train qui s'enfuit dans la nuit bleue et tiède, vers les pays bénis où l'amour n'a pas d'aile. Pays bleu en fleurs où la joie est fidèle, loin de la ville sombre où la ville est trop laide. Un rêve de pur enfant que l'amour angélise, vers l'idéal amant que son désir implore, tendant ses bras ardents
vierge d'étreinte encore, adorante et sacrée à l'égal d'une église.